Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ei iín óilde dhahañt ókkol. Yar age ARSA r fúañr duijjíl, tíya budolaya. Eçé ziín niki Ruáingga Bormáttu aizargói iínoré Laldiya mazé gólai dhahañti gorédde, cónna fati zaá asé taá iínoré, iíne súlai loféladdiya. Toi itará bazái dedde RC lor buli hoói, duniyair mazé dahá de RC lor buli hoiyóre, é dhahañt ókkol iíne ki goréddiya? Súladde. Iín aziya áte náte forman óiye. Iín bekkín fablika. Eçé RC bái ende eçé gór bañdí diyé, eçé manúic tákera, iín óilde fablik. Toi iín óilde dhahañt. E dhahañt, ei kes asé na? Córom lar niki turáttú? Manúic aní hoçé gólai dódde. Hé? Hó, hó. Laldiya, hé? Laldiya gólai diyédde. Toi Laldiya ká gólai de, Laldiya ma Mog bagi asé de tuáñra hoói no faro? Hé? Eçé Ruáingga thal asé de, Ruáingga gór bañdí diyé de zanos de no ne? Laldiya ká gólai dór. Hé? Itará nize baze hoiyé de, RC bolo zorái der buli hoiyóre, Laldiyar ikká manúic gólai der. Ei maincóre Ruáinggare dóñk diyóre, usúlai bálla. RC re eçé zodi aníyore zodi eille iín súlai no faribó. Ekká sa.